Aus enger Ëmfro ass ervirgaangen, datt nëmmen 28 Prozent vun de Lëtzebuerger a belsche Firme plangen, méi Fraen no hirem Congé de maternité bannent de kommenden zwee Joer ze engagéieren. 11.000 Firme vun 13 verschiddene Länner weltwäit si befrot ginn a 44 Prozent vun de Befroten hu wëlles, méi Fraen, déi aus dem Congé de maternité erëmkommen, hallefdaags anzestellen. D'Resultat fir Lëtzebuerg an d'Belsch bei 28 Prozent weist, datt déi zwee Länner en Effort mussen opbréngen, fir eng gutt a gesond Balance tëschent Beruffs a Privatliewen ze erhéijen. D'Dresdner Bank Luxembourg an d'Commerzbank International wäerten ab dem éischten Abrëll 2010 zu enger Bank zesummefusionéieren a soll dann ënnert dem Numm Commerzbank International SA weidergefouert ginn. Iwwerdeems kënnt et dann awer och zu engem negativen Nieweneffet, an zwar den Ofbau vu bis zu 180 Plazen, deen am Laf vun der Fusioun soll duerchgezu ginn. De Plazenofbau wier duerch d'Ëmsetze vun neie Strategien an duerch déi operativ Fusioun vu béide Banken net ze vermeiden. De Fussball-Superstar Lionel Messi vum FC Barcelona an d'Brasilianerin Marta Vieira sinn zu Zürich als Weltfussballspiller 2009 geéiert ginn. De Messi ass als éischten Argentinier ausgezeechent ginn a stéisst esou de Portugis Cristiano Ronaldo vu sengem Troun. D'Marta Vieira huet sech fir eng véierte Kéier duerchgesat an ass domat déi eenzeg Rekordgewënnerin virum Birgit Prinz, wat den Titel 3 Mol entgéintgeholl hat.